Bichal naitonai khapangni takhuk tai bukhuk song tini belai no jora kaham chini ADC hapangni EM borom gwnang Sir Suhel, kwbang kuk kokthai salaiyawi chwng o jora tabuk kaisa kaisa jora to rangchakni jora hai jikok, o jora no chwng nosto khaiyawi naikheba, sir ni khuktwi no chwng kisa kok salaisini kaisa pandao phaimani bo tini. Sir, puila no Swrang Chari channel habadong bwkhai khulumgo sir. Hambai chini Swrang Chari channel no puila no ano lamsokmani bagwi. Sir, jora kwlwkma kwdwkma romwi nwng khoroksa kuchuk beramo rwng swrwngkha, educated person. Kwbang kok, koktwma thumnairokni bisingo kok swnglaio, salaio. Phiyaba tini kisijak bujina muchungma khai, kuse lukurok bo abono bujina muchungjago je norok hai je swi kwrwng, si kwrwng, kuchuk beramo rwng swrwngjak. Tiprasani bisingo tamoni bagwi regional party ma khlai ya khe ba regional party khaiwi kunu mungsa maya. Nini national party khlai khe kisa misa mano, abo haste o jotono sai mano. Tini tamoni bagwi nwng o regional party o kwlai ma tong sir? Kok hai se, chwng kebo chini personal interest ni bagwi chwng party khlaiya. Norok bo sai mano je kaham kwlai chini ha bubagra, chini o hani malik. Bo tini bini bagwi uansukyawi, bo tini sakno sacrifice khaiwi, chini dophani bagwi uansugwi bo tini chaya ni khai tini bo sak hamya tei tini sara Tripura guri tongmani hwnkhe. Chini bagwi uansugwi bo tini aswk sacrifice khlai tongmani hwnkhe, chwng chini dopharokni bagwi chwng mungsa khlaina chukya phano, chwng chini bubagrani logi tongwi, chwng tangwi jora rimai wngnai. Abo se main kok hai. Hai de ba? Chwng tini obono uansuk nangnai, jephuru chini permanent solution nai, chini rights bebak phirok mani, abo nwng jani jani khlaina muchungma khlai manai. Phiyaba nwng tini chini ha se thiti kwrwi, chini rights se chini yago kwrwi hwnkhe, nwng national party tongba tamo khainai? Abo bungsa kwrwi bebak sano. Aboni bagwi tini chwng jotto Tiprasarok, o hani bwsarok, chwng tini sakno torjakyawi, dophano torjagwi, chini rights no phirok manani bagwi chwng jotto bubagrani logi phai bini samtwi chwng bwchana nang. Sir, tei khe chwng bujilainai. Thwngrwng hapharo to kwbangma lukuni bisingo no sinai nungmani kwrwng laikha. Phiyaba taklaini chongmari bo kisa juda mangpili. Je Delhi hai hasteni thwngrwng bodolni bisingo BJP bodolo paisugwi o star no khobwi kwbangma sinai nungmani rok o hasteo tabuk joma khe kwlai laijak. Tamoni bagwi obo hai borokni aswk sai tongmung o kholao nongkhormani mari sir? Tai hai khe star mane norok bo buji khna film star phai khna star wngkha. Phiyaba chini o hani malik chini bubagra le. Bo saichungno buini thousand and thousand leader ni soman. Chini bubagra tongkhe chwng uana thai kwrwi. Bebak chwng thansa tongkhe chini bubagra logi tongkhe chwng chini bebak rights je kwmai thangmani. Chini tongthai, chathai, kanthai, nokthai, kokthai bebak chwng phirogwi mannai. Bathak rani sadai. Sir. Oi, chwng throno thangnai. Tei kisa chwng bujilaisini oro bo, jora kwrwi phano. Je Congress, tabuk borokni bumung phalaimani 25 bosor sason khaikha haste bo Tiprasani mukumu mukumu norok teibo saimano risa khita jaga tamung kha. Abo tabuk je 25 bosoro thabolong hakor supung lago hwnwi chini okrarok salangmani, kamini simi doli jora twi. Obo boino hapango phairina chaitokjak. Bwskango tomung hapango achuk khai bobo hai taisa condition wngwi thano abo kisa bujina muchungmani sir. Na Bamgrace BJP khe phaimaya, Tipra Motha chwng ekok, chwng sorkar phainai. Chini bubagra netrite chini je 42 seat rimani, a 42 seat no chwng kwplai wngnai, chwng bubagra netrite chwng o Tripura hao chwng chini rights no phirok manna bagwi chwng joto lukurok tiyar khlaijak. Khapangni takhuk tai bukhuk song chwng kisa jora ma bai belai no hambai chini sir no chini channel haba nokni bwkhaktwi chwng jora mankhai sir bai ulo kok salai phinai norokni bwskango. O rangchak Tripura hani rangchak ha bubagrani je rangchakni soman mukti kwlaijak hao abono nugwino kami amchaini simi doli jora twi tabuk lukurokni khugo chini ground report ni bisingtwi kaisa no kokthai Swrang Chari TV channel oro bo, Tipra Mothano tisawi sok samani ya nini BJP no khiklainani CPM no kok khiklainani obo samani ya phiyaba chini je ground report o lukurokni khuktwi je kok manmani obono chikonsa kami panda hati panda o tabuk chakya chakya malkhung khai ma rwkalaimani gari bhara kalaiya hai je kok. Obo haino mangpili, kwrwng kwrwng thaio khulumkha.